Yeknaba Masak Khanglaba Matam Asida Eikhoi Masel Onsinnabagi Mahut amatta oina punshillaga Manipur kannaba hotnaminnasi haina Thawai Mirel Co Convenor Paonam Sanahanbi phongdorakli. Ngasi Manipur Press Club ta pangthopa paugi mifam amada wafam ase phongdokladuna Sanahanbi hai. Chahi farakadauraba irang asina maram oiraga Manipur kham thengna ware. Maibana khutharaba anaba amaga pangkak oiraba furup ase kannabagi damak Thawai Mirel na ngasi fauba angamba thaudang lauduna luraba tanfam kaya mayoknaduna lakli. Furup asigi damak Thawai Mirel na ahing nungthel khaidana hotnaringai talak asida ngasi lamdam asida thorakliba thodok wathok sing ase nungnang mafawi. Yeknabagi sarau langda thubagum Eikhoi Masel onsinnaba amana amagi asoiba thinaba amadi Yeknabada onsingadaba nongmai matona Eikhoi Masel onsinnarakli asigumba tanfam asida lamdam asigidamak leiriba CSO sing thoraktuna amatta oina kok chongsinminabagi matam adu yaure maramaduna furup ase kannaba hotnabada amatta oiba thodang lominarase Manipur gidamak leiriba achauba CSO singna hojik kari tausige haibadu lepthokpiro Eikhoi su tung ilaga angamba mateng panglagi haina sanahanbina makhatana phongdorakli. Asigumlaba warabasiraba tanja sida Eikhoi masen marakta onsinnaduna tabada nungaitaba oihaningdaba masak amakha khangogdana oirapa asi Thawai Mirelgi saitagi thamoi sokna nungaitabadu phongdoksari lamdam asida leiriba Eikhoi khudingmakna Yeknaba kanano masak khangna Eikhoi ngasi tasengna hairabada Eikhoi gi Yeknaba kanano furup asida Eikhoi bu munnanaba honnaribisu kanano haibase Eikhoi masak khangje haiba yaroi Yeknaba kanano haibase masak khangna Eikhoi masen onsinnabagi matam natre haibaduni Thawai Mirelgi saitagi punamakta ikok muna haijaribase hairiba Yeknaba masak khangaba matam asida Eikhoi masen amatta punsinnaduna Yeknaba bu maithiba piduna iramdagi furup asibu kanjaba ngamnanabagi damo honnaminagadaba tanja asida Thodo hintokna tabada yam nungaitaba oihaningdaba thodo wathok oina Eikhoi masen onsinnarapa haibase mase laibak thibani Eikhoi gi furup asigi mapangga soli haibadu unanabagi macha ama oina oihali haibasi punamakta Eikhoina haijari